Ang aton gobernador kang probinsya nagatingwa gid nga maturuan ka nakaigo nga parangabuyan ang mga Antikenyo. Isa radya ang pagtugro kang ayuda sa mga OFW nga bisan wala din sa abroad, may ikasaran sa pagpatinod kandang pagpangabuhi paagi sa pangkabuhayan program. Ang sangkatumandok nga Antikenyo nga taga Banwa kang Libertad ang nakabaton kanasambit nga programa. Po si Adelina Katoliko, taga Barangay Tinigbas, Libertad Antique. Dating OFW for 7 years sa my home, for good. Tungod nga napatay man ako mga amo. Diwa man ako tang sinuptan dati. Pasalamat ako paguli nakin. Itawan kami ni Gov kang 20,000 unanay para to sa may sari-sari store. Ang diyang pagpamatuod, nagapakita lamang kang sinsiro kang dedikasyon kang aton gobernador, kang diyan nagapakita lamang kasangkapang inugali kang matuod nga Antikenyo nga may matuod nga progreso. Bricks Ustan, PIO Antique.